press meet along nang itum kado we nang jeda nang situ tun ponang itum kado we nang jolo ikla la bene pini la so press meet bang la jaka sa press meet kita kali HTL ta kali JCCPA ta kali la bangke ola Dibrugarh University Center for Studies in Languages pula so role da kali pun Dibrugarh ini lo hala da ke son ni the ni lam hala so lam mang se ni le tum nilitum bang kacitan sepe klar na ko ya nilitum hada kacira untuk language instructor ko nilitum fan appointment na video la so Dibrugarh University ba pen hala so long nilitum kacira untuk ko si pini la bang so ethe ni la ma ke nilitum ke than sepe klar na ko language instructor atun ben la se alamang lalo la so Center for Studies in Languages ke Dibrugarh University under lapen laso Center for Studies in Languages tumbang ke kopiluma MA program diploma course lapen ke certificate course la tum thango lapen laso center along si boru tumda MA program thango lapen hala taya tumda MA program thango tai language tumda lapen ke missing atunge lada ke tum karbi tum si certificate program bang thango Kasi non alam nilitum press ke bang ko alam mang gelap bola. Labangso center along suri nira engkora ini la penke suri nira engkora thom landing kan hini yang bong pen batch fleet ceklian drop mat ini batch fleet kadok wai bang harus se kebra trok si kebra nar kem kacari abang ku tuman ke la kacari amaton jut kok apisita dake exam abang bibeda bibeda da posi ko piluma kopia the kopia ki sundong e bibeda ne la bang ne litum chini de ate ne litum hala management aside lang de ne litum hange tham tha puro so peng si thanun no thegan sida la sila bang pharo si kebra troxy kebra nar keb kacharli abang ku atumang ke apor atumang ke apor tengpen exam bi bibeda lo exam tok long le lo pinian nian Asila dake la ilitum hampangang bong ajak penang atau minut bahini tum lason si ninggelo pulote lake exam abe admission ke pidet exam ke bibedat pulote ko pilama lake karbi alam ke than amen penke hedung askem lo busu nelifan inut senar sambo nelifan phone ang call lo la penke palang lipulo lake scam lo neli ke cash pidet ko lang lasin nelitum pudono cash ppp lage nang litum malang lesdan neli abangke ko pilama nelitum ke halam management aside ke lang de nil tumala academic aside chelang la sila da ke nil tum hapu ke kopia thesi exam pipedat ma kopia ki suma la bangke nil tum senior de bus uthot inut lekhe samo nil pan punang lo tulo lang ni dala son si pulo nang li tum ke saru sareng sarhang lo kan nil tum ke advice na chupidun ji aja kong ave puto sita la so bangke nang li tum chera bundu ko lang primetu balite mo enong kado we nang li manong ka duno dagi ko alam se la sila hu kado ka we alam pensi mathadam se nelitum pini la bangsa press meet bilo nelitum abang ke adai bangke jehek dunai ke chengse alam mangala so la Dibrugarh University la so Center for Studies in Languages Karbi program bangke 6 month certificate program in Karbi language pulo la so 22 la penke 23 la ningkan ini batch fee 978 au somar kuna ko botewa kacari abang ku atum apan apora teng examination ki pp dekhe dekhe lake Dibrugarh University ke thang ake chok tiari athe Dibrugarh University ke Ladakh ke financial involvement la pena kapre ka la tungke admission nang approve ko la so teng pen exam nang conduct ko question paper nang ko syllabus nang ko so teng si course julo bolo te dilo exam nang conduct ko la penke la da ke la 978 kachar ya bang ko tung ta ke chok chiawi boda la tung ke alang li tung la admission hun si ke nang dia fees an bang ke GPF atela fan self financing a course binar ma didila la da char li ko da ke nang short minimum kawin nai boda ko ana tangka nai ma ke la admission hun si la so fees along si ke endun la si la 978 bang harus si kepra troxy kepra nar kep ab kachari abang ko tung along pen ke nang dia fees an ke thamuna do admission hun si la si la ke kachari tu abang ko tung ta thang ke job chewe
Lapen nilitum language instructor buatum ta thang kicok kiabe nilitum ban Dibrugarh University pen syllabus nang pilo syllabus nang pia teng paper ke thom do paper 1 paper 2 paper 3 lapen hala so paper ke thom kopima ke thanai la sa ang thuna bang ke nilitum ke chepe playing alo la se nilitum ke chok kiabe lapen ke lada ke la so exam conduct ne da bang ke tangka maha ka dure ta kali pudamadi mangke lain lo la bang pharos sir kepra bang proxy kepra nar kep kacari bang ku tumbe la nikan hiniang bong 7 lakh proxy kepra pli ra la tumbe nenel lang parta gopilo council pen gopilo ma 22 11 23 nikan ke 15 lakh 30 lakh and elo la si la 30 lakh la 74 86 lakh pulote la dake la nikan hiniang bong 20 22 la penke 20 23 la nikan hiniang bong ke admission api la penke food council pen grant in aid ke la 1 crore 4 lakh 86,000 tangka and pulotan te la dake la tangka kaduri pen ajok le tangka maha kaduri ajok pen le kupilma admission ke admission no examination ke kibi unde ke kali lasi yang pen lada khala isi social media long itu ta isi page done pine lado halada teron ke e busi bu hala ne li theglong la lang le bulo da ke state government dong ke chok chema council dong ke chok chema university dong ke chok chema kopia jesi la apora teng exam phi la sila dake state government pen ke thang ka kachera babe council pen ke kachera kali council ke kera bondhu Dibrugarh University pen thang da bela am tu mang ke dak admission pilote la so admission approval apana da ka isia percentage do pinang ko la so teng men course julote question paper bangang lu ko la so teng exam conduct biko exam biko la hada lu ko marksheet teng ke pas tum khana mangala tum certificate biko la penda council ke kachera tun tedung do ke along lipen a hempen la non rong kimia long ke la so center ke council la non kachari bom mili tuna CM ke hai doctor tuliram rong ha ke hai si kachari linja council si ke ACC la ke a hempen along lipen ke aki jo epident lan parta annual budget along si grand image 15 lakh ada thapi kon ulong te la ke council ba hai kachera tun tedung state government ke dakke asap alir lak ta thanda be lage asila sola ma ke tum la litum karbi ham phang tum mang phan ke dak kachari abang pu tum sitame aka preka kesar tum han sitame la sola men sini litum tel la pen ladak ni litum kacerap tum ke tangkal lo uji po phan gali ladak ni litum kacerap tum ke nom lang nam lu purote karbi lang ke UNESCO atum atlas of world languages under kopilama in danger kolong ke karbialam mang ke vulnerable ang deng situ vulnerable bulote virdan meme la song deng situ lasi neli tuma cerap tuna bangke university pen karbialam asabya sita charlie bu certificate kipi ke la so course en lo ke chengsilo la pen ke nomba akapre khanda bela lasi neli tum bangli tum bangke cerap dulo laso teng richaro dak tangka maha thang we keceng aku ke nili tum keceng ko li nona pian keceng ko nili tum arni itu nasa nili tum phana pi par lecture si ko pila 500 damlo te 500 long ko lecture mari ande abe pulo te 500 ta bilo arni itu nasa damlo te long ko abe ta nili tum lagu thang completely la pen ke piniar ni an sita me nili tum ko pila ma ladak tangka maha ko ansi ke loma ko natsi ko samsi ka peda mahala nilitum lang ni banga methanga property at tengsi la we bangke claim bom la sing claim lo alang litum si chipitu lo ben alang litum si wan lo ladak la so center ke wana bangke ko piloma Society for Promotion of Karbi Language to SPKL a president ke langsing teron lo la benke secretary ke non militum lumba jong MSc joni timu laso asong men sialang litum kewa lasi laso university bang ke militum pan appointment nang pira pedo program coordinator langsing teron lo assistant professor inutu nilitum bang di kado e bang drop bang ke ala
University kan si appointment registrar si appointment ang bilo 7 August 2018. Ala dasi nang bilo lasi hala sol teng se nilitum la sol center hanang kiceng paru suri ni ra krena ke baningkan pen nilitum cerah pun pemelo la pen ke suri ni ra ingkore se ningkanan mang ke katuk kavida thang ka siksa ka bepin sila bang ke jok dampong sita nam suri ni ra ingkore ni la pen suri ni ra ingkore pemben bang sita ke alam do kota ka brek thang la we labang ke bila exam apor pen pibeda non isia batch ke Januari to June July to December ma dedi ningkan siang bong ala 22 ke Januari pen ha Junan arkoi pen bosi ke ceklo yang trauma course pang ke ningkan ini jo jude ra pita ningkan ini lo la sopen api tu mang ke ningkan sirai beng lo la sopen api tu mang ningkan silo la pen 23 jo la July pen ha December tu mang ke ko pila la ceklo yang trauma exam bibe asinon exam pipo ko hai Jadi tumta notification ekonom lo Dibrugarh University pen 13, 14, 15 la July se close exam pipo pulo sehingga tuma ningarong lo la dakacar lihat tum sita tangka ke yo dam dilo exam ke tolong ko la pen ke sita nelit tuma bangke la so exam lo bangke cerap dun pekre ate la bangso exam kosong si api juni ma kadoyo nelit tum kan nang cingki ge apor ten kan exam ke pada ke mana tu kan yang se pulo Dibrugarh University kan stame ake chokche awe la pentang kamahal ka tu de kali pulo tante komar ke chokche komar bang ke chokche join ni la program coordinator lo amen jong indali masar program coordinator ke ala so appointment pia teng dulu de longsing teron sila admission kipi tangka koana punat koana pansi tangka kalinai pangrum nai ma langsi pangrum lo la pela so ka pangrum ma tangka alama alasan mati di admission endelo te admission pide lo pulote bangwan si kipi ma la so bang ala dan approve nai university itu ma approve nai university itu ma approve nai pulote la so admission me nicia percentage ada pinai do de senior teng pinai ke la so poisa ta lele der plus angke university course mati di ada university course pulote admission endelo pulote college itu sonsi registration do nai registration api sita me lagi admission hosi endo angke ada registration ta bedelo non si ke claim bon tala ningkan hinian bong registration da claim ke ningkan hinian bong admission approval ta NPK pulote lage kechok cheke anu ka prikali lo kechok cheke la da ka program coordinator ke lage longsing keron Dili tu macam kayak tangan ini tu naik ke lang dunia akam tahu deh lang tu deh. Konak kan si kuana tangka si kian mah kuan si koros malah nili tu lang deh. Lasi ultimately nili tu manggil la so center manggil donai rengnai bolam si makhalo. Lasi rengnai bolam mata si kupila nili tu council phanda approach lo. Council phanda approach nan kau adim manggil council ke dak kerap tu thedung do IM penalong liban council si pilo. Open je tanson si kupila malah annual budget along ta ko pila 15 lakh rani ne ke 5 people lo la sila pan ke ram tun thedung lo ko posi non bang la so center bang ke council so bang lang chari tu nai walang se jile tum ke dam tang 27 lo la so june ke group 27 man ne so lo no exam pan rutin pier lo la exam pan tum kali exam bang ke open ko the exam ban rutin pilo Dibrugarh University pen exam program pandang lo ala bang nili tu ke through WhatsApp ala so pen si ke ko mana mari ni ko share la pen api ke nili ala university site lang lo ala da si ke lo sita la so lam ke nili tu ban nang pachini nili tu language instructor bang pri manta indo do banta nili ban nang pachini ne sita HOD ku ke hok ala hanse sango ban Angse sangwa pansida pachini ne alang li panda pachini ne batu panda pachini ne lapen exam venue ko nama ko son se conduct ma ko son se pichu ni ma nili tum ben sang kaching wai kaching sa vela si lan par sida me ala nili tum phana lang nang piji buat tangka sida me nang kipedet la long de ule jase men pere kali sida hala tai thelo la se apo la ka do ka be sida bukan nili tum man ke nang pangting ko son se nang bikok lo la sila la ka do ve lam men sila exam ke participate dun dekte la exam sai bang ke dun claim dun dekte puta la ke hala exam ban ka kham ke dun la mali exam ke tok dunia na tum pansita ka chari bang pu tum dalam litung ban joning rilo tok dun pe menang ko so benang ting si tini et kusunda upilaman la pas chit
Muncit laso amar sa bang ke pilong ni bang ke bori na po si sorry non hadong nan lasi nili tum bang ke cerap pun ke nili tum cerap pun ke da tu da tak ke pas siksa dunia lam po masya lasi ala dak na ngacar ni dun bang pu bang po ana tum le tok dun da tok dun pe me nan po pen tok dun pe me po si nili tum bang ke ni ke lalu lasi sige exam ki po busida exam ki po boda la bang kharosil kepra bang proxy kepra nar kep atu mamat ke ladak biluma exam tok dum de ji kwati menili tu machinia tengke bang kharo proxy ne bang kharo nar kep amsi ko biluma la exam a form mang submit dun jogon chor bulotan de hala bang kharo so se atu bang ke la dak ke kachar lidun la so admission pen jenglok hala dak ke dam ke bang gadu pen pangrupen te average ke kuan lo ma suri tongker apo wak dam ju kulu te hala so tangka ke joy lo apor ke joy lo dan na hok si la da ke admission ke ndu alam li tum mang exam taw ni li tum chini ni tum pana pa chini teng mang ke bang haru proxy ne bang haru nar ke peniang si la da admission na examination na form mang ke fila bitu la si ni li tum CM handa ni li tum logi pidang ko kadi mangkel ano la bangso center bangke apana bangke along lipen ahemda council CDP la Pherangke annual budget along ta 15 lakh grani ne 15 lakh pe pocket hapondo ke hapi pondo la si council la pan ka tira se dung ko la da ke council la bang ko lang dun cari nai busin ni karbiang ma autonomous council ASIA ke ai pan sikame ni le non headlang inkora troxiar ni ani la bosik ingkora drop siar ni nilitum CM manjet tong dan sini nilitum bang ini sih dan itu language instructor ko ay mentia lang nilitum bang alang ipan nila soal dulu lasi nilitum kamatalo ala so kacira pun dalam lo tapi alam ke ko filman vulnerable ang deng sido birden memi ang deng sido lasi lahu ya program pen lahu ya certificate of course pen cetan jimun pen sing film sega karbiya lam pan asap afran an pon ni meni ku sini tum cetam tum lada kan financial benefit apan irende kita thelam bang gani tum karbiya lamaran pan apan kacetan bugali kapacini na ko adima gana lo nilit tuma pan la program coordinator wa tangka mahalang isi lang matiti kecing bengejudan ta program ning alang kamatha tengsi nili tumban nangi piji boy kwa la course sisi along cekluan rock ngong la so pipi dulu ala so nangi piji boy sa tanone nang pipi ba di mangke 2023 la ceklu ningkan isi ke course batch ini ke nili tumke nona teng dulu ta ke joy si thang la pena ke joy da thangi jong si kap do ka beta ke joy si thang program coordinator mata ke joy si thang dulu te la ke nili tum si tame anam ke ang no ta anam boli ladak jakong cipilo ladak apor cipilo la soal larabang ke nili tum pan si tame alang mentang masih pulo la panang pipu hala ke ceng au pena pi bang pilo enrollment da kamu da nang jar ido bang da dolo admission na pi da surina cap ampo pe pat ko pulo de tangka ke bang lo ko ni tum ban nang mata ni tum da apor ke cipi la Pherangke jakong cipilo da ka do belo sita la soba nang mata ni se alang ibuat tengsi ni tum cekroi dulu la ben hala so tengsi April la ceklo 2020 tu April la ceklo pen ke ni litung kan kilo sita non la ke theglor ke kopil ma non la 23 ke ningkan si batch ni ke ni litung ke joy si ke tanah teng sa ke joy sita chok yang si kado beta ke joy si ke tan bulu te ni litung da ke hang ni alam ta we la pen ke la da ke tu manta la coordinator mata thang poisa ni tangka ni bulu te la ni litung da ke hang ni ka ta 1 crore 4,86,000 draw there api collect there api dan nili tu perman average udah tu lagi relasi ladak abang ke ladak nangacam itu nabang kuat si tame nili tu manhang misunderstanding aveda nahi la pene kalbiang lo maras si tame la so misunderstanding aveda nahi la so center jom si ching hapluk udah la bang ke nili tu pan mishang akrong apek nang mata dire di pangsi nili tu la bang so pini press beli bang ke kepha so nilipen pacini nai ke la pang lo non alang li
Sir, Ang lel. ete lama rin to.